Acha, itu etia thaka tu Mukhan ase, tai bosti tu Mukhan. Tai itu bemar hoa tu bishi sal hoi jaise. Tai 4 sal enika nishina hoi jaise. Hoile bi tai cholibo napara tu eni ek mohina enika hoi ase. Duita theng aro duita hath enika takot nai. Ja time te hoile tu athu duita pura bishi norom ase, etu pura phot phot giri jai. Enika hoi kena yate ahise, yate ahi kena ami massage kuri di ase. Tai tu hoile tu etia tu aram pa ase. Mane yate aji etu 6 din massage hoi jaise. Etu yate enika ahi kena massage kura time te hath bi aro theng bi etia tu ja time te bi eku dikdar tu nai, poila tu giri thake. Hoile etia tu nagiri kena aram pa ase. To moi tai laga etu malis kuri dia ase aji bi. Mane tai etu bemar hoa tu bishi din hoi jaise. Hoile bi yate massage kura time te tai tu ekdam gao tu bishi bhal hoi jai. Poila tu hoile tu tai eman halka jabole bi napare. Hoile bi etia tu jabole eku bhoi nai. Aram para jabo para ase. Etu para moi etu tai laga etu video kuri la ase, etu massage kura tu. Etu full body tai massage kura ase. Nos pura tani kena enika laga bemar tu aste hoi kena cholibo napare aro kotha bi kobo napari jai. Aste aha time te tu kotha bi tai bhalke napare, clear nohoi. Enika hoi kena thakise. Hoile bi etia tu kotha bi bhal. Aro etia tai gao bi pura bhale hoi ase. Sabi tai laga etu massage kuri, etu kotha kuri kena etu hali la ase. Etia etu madam thaka tu tai khan tu Mukhan bosti manu. Desh te hoile Mukhan. Hoile bi etia tai khan Purana Bazar te thaki kena ahi ase. Tai bemar tu 4 sal nishina hoise koise. Aro tai etia bemar hoa tu bishi hoa tu ek mohina. Hoile bi etia tai tu eni treatment loi kena phale phale ja ase, hoile bi aram poa nai. Etia ahi kena aji 6 din massage kuri dise. Etia tai laga gao tu bishi aram hoi jaise, theng hath tai tu bishi dikdar. Etu bhal ke cholibo napari kena ahise, aro etia tai bhal hoi kena jabole hoi ase. Etu para ami etu tai video kura ase, aro tai bi etu kotha kobole dibo. Praise the Lord. Sob manu Isor ke dhanya kuri ase. Ami tu bimar hoi kena bishi sal hoise. Olop 4 sal nishina hoise. Hoile bi etu sal te hi etu manu ke aro bishi serious hoi jaise. Sob jaga te biraise, hospital te bimar, malis kura manu logot te sob bi jaise. Hoile bi bishi sal bimar thik nathaki na thakise. Etu baar te etu pastor logot te ahi kena moi Isor morom para, Isor para tai ke takat dia laga, tai conscious nahoi kena, moi ke bhal para sai dise, moi ke bhal hoi kena jai ase. Hath theng bi hilibo napari kena thakise, etia toh bhal para uthibo pari kena bhal para jai ase. Thanks. Etia tai yate ahi kena massage kuri kena aji khatam hoi kena etia jabole hoi ase. Etu para ami tai laga etu video kuri la ase. Tai laga hath theng pura etu aram napai. Etu ghutna aro ghutna koi aro athu koi enika hoi kena tai bishi dikdar jabole napare. Ja time te giri jai enika hoi kena yate ahise. Hoile bi etia tai yate massage kuri thaki kena bhal hoi kena jabole hoi ase. Etu para ami tai laga etu video kuri la ase. Aji tai khan tu jabole hi hoi ase. Etu gari te uthi ase. Eni, etia tai khan tu ja ase. Apni khan sabi, etu khushi paile, etu like kuri dibi, subscribe kuri dibi, share bi kuri dibi dei.